Amat la neli longle si, neli longle apatta kethan thusi, inut Chakraborty pu aphansi kipi. Yo. Kipipo pulo amat ne inut mondol mesen abang nangthan ya. Sir, pu nangli longle ke bang ya, anut kaprek Bongali aphansi kipi pu. Amat ne je, chedunlo ARO office, amatsi jata a-paper an che-endunlo, amatsi a-paper ke neli along si do, aphrang pen ta patta ta, amatsi langdamlo ahoklo neli along ke do hala aphrang pen. Amat kedo ke, kapedo ke, nangkachonghu ke Bongali lo, lapen hala aphansi council atum longle kipiji pu. Le file along ready lo, ketok katok ke ta do-etlo, la aphan le pi nang pu. Amat hala ya lo pudunlo kopulo la kipipo. J.I. Kathar longle pina kalake. Pu yo. Lahelo alam mane file along sob do-etlo. Ai non neliphan non si nangchojor putong puthulo ne pilo ne lata. Jorji lagi. Jor ta jorji lagi ne do. Town arlo ke plan detlo le hala. Rengpuli hospital pen te helo la longle. Lasi, non ke, seta pu-an ha angthim kethelo, neliphan si hala Bongali atum hedi, nang ajong ke ahok pu nang ke case pipedet pi apotlo, pu di nephan nai pu. Case kipiji te nanglo pipo. Council alongsi piji, longle alam ke. Longle alam, ilitum dorkhasto kepilo te lake case kepilo lake. Ilitum a-court ke hai la council helo lo ateng ke. Council si jam ta klemji. Lasi longle hemphu ke lasi. Yo. La neli High Court ta makam le. High Court damlo te pilo je plan. Sarthe Phangcho longle. Ye. Netum Guwahati ke dohan nang. 2012 aningkan. Neli sakori dobom nang. Halaso ahut netum rapdunlo High Court case pidamlo. Kipidam le. Sarthe Phangcho le pi kali. Hala Chauhan atum si pidam. Amat Chauhan atum a-case ke bang High Court pulo lake netum le keklem nangji kali lake. Ko High Court atum. Council si klemji ke puko. Amat council along nangtoijoi. La kahala kelong nangji amonit aphan papi pinon pu nangpudun ko High Court abang la na. Netum mar aphan si pi yang ma lata nangchinine, council si pu nangji pu ye. Lasi itum case kepi pulote council along kipidam helo itum a-case kepilo. Ne application hadak do-etlo. Netum ne longle lake Chakraborty aphan ke pinu puke hadak neli pudun-etlo. Neliphan hala revenue patta abang nangpi nangji pu ne hadak ketok do. Amat non anta revenue patta nangpipe neliphan. Patta hini do mati di, isi abang periodic patta lo, labang longle ahemphu lo na, nang longle lo pulo. Khajana kepi nangji ko-an ma, labang revenue patta pulo, halabang nephan non anta nangpipedet council atum. Yo, kopi apotlo, na alongle abang bang Bongali si kecherai ke. Pu yo pu ke. Anke Bongali cherai lote, Sixth Schedule ateng pen eviction si kenangpo. Oh. Eviction si kenangpo, patta kipi akam kalilo lake. Kali ma kalang. Ya. Netum kachini nangji alam lo lake. Ingtang rak kachini nangji alam lo lake, kopusi. Bongali kedo ba, Bihari kedo, tribal kali amonit si hadak dokok le, ketheklong pusi kephlung nangpo hadak pen. Dokok ko lapu si pidet pu ne lo. Tribal area ke lake under paragraph 20 pulo lake tribal area. Lahelo. Anke ajahak atum pulo de. Ajahak atum kalilo, la Bongali atum le pulo rokok. Non anta en-edet ke pu bodi. Utilize le, non anta use, bebohar edet ke alongle pu bodi. Apot lake bang aphan pidet tame pulo. Karbi Anglong ke kabebohar hiya, ansi en-en ke pulo, rong asor alongle kabebohar kali sai silo. Endam lap nangji ma la, bang aphan pilap nangji ma lake. Kalilo ke di lake. Bui hum lo lake. Singhason ko-an lo. Yo, bebohar un-e longle ke-ong. Di hala, abang na chinilo yo. Lapu bang aphan pilap nangpo ma. Kalilo lake. Lake itum alongle lo lake. Pai ko-an si pu nang lang mati ho. Itum alongle lake. Bang aphan lake pime lang ma dak le. Lako lake itum jong he, itum un-an le hang seta he di ining chi seta itum abiruthe nangklem nangji jok ta ajakong avelo. Itum alongsi ajakong dolo lake. Non ison alam lo, apen ako ison alam. Council atum pu, akejoi pen patta nangpiji pu bodi. Ha. Akejoi pen do. Ante hala Patta ke nat pen pi, kopi aron pen lo, patta aron kipi ke Assam Land Revenue Regulation pen. Hadak si patta kosonsi kipi nangji ma hadak si ketok do, aron lo. Hadak poisa na, chong chong ra, patta pi nangji pupe, jor sami pu hadak ketok ave. Kopusi akejoi pen kai akejoi lo lake. Bang council atum le akejoi pu, pu lila bang lo alongsi ketok do akejoi lake. Kopusi nangkejoi jor rong le pu ke mepo. Lahelo la mane lo ta chinine te ningje dun ta mane CEM mane ningjepo akejoi pen nangkeji. Oh, akejoi. Oh, ration card akejoi. Lo lo ke, ya, kejor nangji pada ketok. Ti ho lake. Pu an ni, apa le, la, la, la. La, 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 dei. Ne tapi dingoi lo, an kan kiro pada ma. La ti mohe ta pulo, no ne to man pulo la, Elvin Teron bo, ningje bare tiki bo ba, Surjya Rongphar ma ne tu bo ningje. Ya 280 ke nangne, direct funding bo bali. Kona ka direct funding. Kangyang Terang ningje bali. Direct funding bo bali. Are ko mati ha nangpini amat ta damnon he. Hala, Hojai district damnon. Hala panchayat dolo ma yo, di, panchayat dolo jada. Direct funding long ma arjun tha. Long ni ni. Hala ke 280 pen ke je. Aho alam lo ti le. Kopusi ke ni tar ber ma la. Anta Elvin Teron ta ningje dun dun ti le so alam. Anke alangli ke lo ko helo tuan tha. Ya. Oh, ticket aphan lo, seta ticket aphan lo, ticket chotsi ne long abang ke, ne pok do kok mati ho, wana ningje ko lo lahe. Livelihood pu pu. Livelihood mane kecholong aphan pu le. Life ke ne, echethe pu lo mati di, echethe ke dolo isi aphan lo ti ho. Pu mati na, ningje la ta. Lapu pu mati, ningje tar ber ke choksi theki. Lapu ke itum inut pen alangli ke, alangli kaningje pen apot ko-an lo monit nangkeludunpo. Di, itum le pere itum thede. Ba, tapi lu bareng lo. Lasi lang dak kami di la constitution ke Diphu book stall herui along ta longji. 280 along pilo do. 280 along ke hala dak ke autonomous state alam le, panchayat alam le do. 280C along, lapen 275 along ke dak ke 244E alam do mo ahet alangli pulo. Lapen alanglitum pulo, 275 along claim lote, Finance Commission a-recommendation avedetpo, pu bodi. Finance Commission alam ave, pu bodi hadak kedo. 275 along last paragraph lo yo, dak kedo. Dak kedo. Provided that after a Finance Commission has been constituted, no order shall be made under this clause by the President, except after considering the recommendations of the Finance Commission pu tok elu. Kopisi ke ina rangkam tu la, along pre. Bang chini hana bang suan peta, lapen 275 alongsi autonomous state alam ni kedolo. Itum autonomous state si angbo. Ante. Halatum ke 280 nangji pulote autonomous state nangne pu alam lo. Panchayat nangji pu alam lo. Rong asar atum si nangji lake. Halatum ke recho nangne. Rong asar an kami pu alam atum mangke. Rong asar ini kaman et ni non ta rong, ni ta rong asar. Ti, la ligo pulo. Lake dorde ke lake. Lasi itum autonomous state nangji pubomlo. Lahelo le thanjir pulo dedi. Ajir ding o papa ding o e, nanglitum ta chinilo, eri nangnelo, 275, helo ke nangji, awareness program. Ako itum thik chubom nangpo. Lapen awareness laso alam si, Akhil Gogoi aphan ta neli lo toksi pidunsi alangli kaningjelo. Lo tok den na, neliphan nanghan nangthan nangte Kathar sir, pujo. Kathar sir nangthan tha, pujo. Kagos pen tok nangpidun non komatsi, ne kagos pen toksi pidundetlo. Amatsi neli kiri atengsi, Sixth Schedule ta paklang hamlo kedi, ada, ye. Komatlo, so ini claim, claim, kita paklang ham, di, di. Ilitum kecheng lake. Yo, APHLC kecheng. La, dak anjot kali hala Rahul Gandhi anta hedi, kitab nangke-otdun hedi, constitution nang-otdun tang hedi, yo. Lahei dak itum si kejaponlo lake. Lamso kali lahei, India aplang amatsi itum alam ke le tanglo. Atum ihet ta itum NE now pu along neli ningje ke nangtum lang ne pe ne. North East Now pu nangtum lang kami. Atum heta Assamese pen ningje. Nang-arju ra masi ningje le lapu hadak ta. Ako ningje dun thubom lang la. Lapen lake pini nangne, dak jong hele, nelitum aphan nangputhot seta hedi nelitum dodun joi titi, dodun klip titi. Kaningje tang alam si ako ningje thu titi mati, lama si itum dodun klip titi. Jongsi monit atum jongsi phola lo, kabuji phola jat lo, pate itum ako ningje ore pon itum abang ke. Ilitum ke ningje thu ore nangpo. Ako arleng alam pen ako tok chet chet po, neli ako nangpi thu le po. Na, Bongo Sena ave pu tema, ave pu, ke pu pu. Ave pu ma pu ke, bang protestant ke dam lo, ni tam le di. Ko pu si ave amik angden si ko, bang protestant ke dam lo, si ave pu ke pu ke. Amethang bang si kachipilu lo, labang ke, di. Amethang bang si kachipilu. English alam pen ke self deception. Self pu amethang pulo, deception pu kachipilu pulo. Self deception lake amethang si kachipilu. Amethang si kachinine kacheplang. La ili ke kachini akam si klem nangji lapen ili APHLC de kachini pen si klemji. Lapen eson alam lapulo, ya 2026 aningkan election ke, non ilitum pulo, de. Polling station ladak netum haidetlo, pupu bodi kere pu. Haidet chot an kalilang, itum ningje dun nangji ke. Haidet chot an kalilang. Haladak 100% si hai nangji. Along tin ta. Athema hala Bongali tin 100% si vote kipi halatum abang ke. Nanglitum laso alam ning dun nangji, lapen ajahak atum pulo de. Along pen along. For example, Nilip, Duarbagori, lapen ke, Nilip, Duarbagori, lapen Sarupathar, hai tanglo mati itum. Halatum abang ke achitim dan, achitim kali, achitim aber an dan nangli palo halatum abang. Di. Seta haladak ta la MLA aphan la kalilang. Athema Bor, ki kla na Borjan, bodi. Borjan ke elong vek si vote kejok atum 50,000 do ke, bodi. 50,000 to se. 50, yeah. 57 na 52 lo de thousand bale. 52,000. Hala, Duarbagori, Nilip, Sarupathar, Pangrum, peta achitim na le dun de. Anke pupulo, lahelo. Borjan abang lahelo, boi ke dipi nangji, itum pro ke. Lapen hala, Bokajan ta. Bokajan ta abor kipi nangji pu ke pubom lahelo, pupuson de klem nangji ma, itum matha krang nangne. Son thakthak si itum dak Howraghat ta lo. Howraghat ta non itum chini, dak itum tribal atum an chelang pen lote itum si ajilang kedi. Lasi itum aphan lo pechelang pen, pini aphan si, hala dak Tokubari beri, la Howraghat atum lo, Tokubari bang, Tiwa atum aphan bang ini pithi lo beri. Abe non anta police atum nemde kedi, pi apotlo. Ha? Pi apot nemde, bang ini anta hire bang e. Investigation bomlo beri pula lo. Non anta investigation bom, investigation mane ri bomlo bang, bang hire det bang e. Yo, kopi apotlo lake, Karbi pen, Tiwa atum aphan kapachechok-i, kapachelang selet ra, latum hala, Bongali atum along, vote kapipidunverji aphan si klemlo lake. Aja latum haiverpo pulo. Dimasa atum aphan ta son thakthak si, itum Karbi atum aphan pachechoklo. Lapen Boro atum aphan ta nangpachelang seletlo, la Boro di. Lasi non itum Boro atum aphan ta lang selet akam ave. Lapen un-e aron ateng pen ke, ida tribal area pusi pu ke lake. Tribal atum an ke dolo, dak kedo-an ke. Non ako vang thuran tangli pule ili ke pu kali. Seta dak kedo-an atum ke dolo latum abang ke. Lake ini, lake lo alam lo, neli pu alam kali lake. Nanglitum kadokave ta ning sodung, akam un-e ning sodung puai bang ta, alo kedo ko pu titi. Halatum pensi itum ke jakong kelonglo. Political ajakong ke, halatum kedokok pensi ilitum political ajakong kelonglo. Labang ke itum ning dun nangji. Non halatum pen jongsi itum kebohong lote, itum a-political power ta kave thupo, kangbopo. Athema itum ke-ong-epiklo. Lapen itum aphan ke-ong-epik aphansi asuri suri osomar atum Morigaon, Nagaon, Kamrup district, Golaghat district, Sibsagar anta le, Silchar bete, osomar atum aphan, lo kapaporhe pu amat hadak, bang ahem si kebidun bodi. Do, nanglitum chini ma chini, do ke di, nanglitum ta chelang tha. Lasi lake, ilitum a-PS tin akam lo. A-PS tin atum lari nangji. Osomar jongsi son kebidun do pulo tangte chevan serak nangji. Kachevan thuji aphan PS atum, PS polling station a-committee atum, CC committee atum, lake klempek nangji. Non nelitum Chinthong pen ke kevanji aphan bor-ipiklo. Non anta Bijoy Senar aphan non anta van un-elang. Order ke nelitum lo pidam-etlo, ha DC, West Karbi Anglong DC aphan lo pidam-etlo. Pen noma DC ke nangchekroidun-etlo, pon nangji pu. Anke non le keplang ma pilo. Hala Bijoy Senar aphan bang Bijoy Bora pu pinchong-etlo. Bijoy Bora pu. Anke apo pen noma ning chedok di bang ke. Ning donoji alam. Apo pen noma bang ini. Hala DC angno pon nangji pulo apo pen noma nelitum DC angno paparjap dam-etlo. Non itum kevan nangji hala dak. Song thakthak si dopik ila. Itum aphan kopilo lagi kevan. Itum po yang i Karbi a-population, Karbi amunduk kapijumji aphansi lake keklem lo. Kemesen akam kalilo lake. Backdoor versi, mane softly, pu bang pu, Ingraji mane softly. Subtly, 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 TLY, yes, SUBTLY, subtly. Mane, jok ta nangpachinidun pu ate, chontet dedet pu chonjor. Yes. Lasonsi, itum lason nangkeklem si, itum amuluk kapijumji aphan klembom. Lapen pi apotsi dak sakori pipedet ra, bang atum aphan ke master akam ta daksi kepithu, Bihari Bongali atum aphan ke, seta itum aphan ke master akam ta nangpipe. Anke itum asomar atum, itum asomar kalilo. Risomar okarjang atum ta kam keklem dam ha. Bangalore bethe kedam, lake keme akam kalilo lake. Jong hele, hala ta klem dam seta thangta le avelo, lapen latum nangchevoiji tu ke sungkrung kakyang lo. Nangchevoi un-e latum. Lasonsi itum akhei birko. Lapu, non keklem nangji ke, halatum aphan pevang tu-et ra, itum dak kheti klem baran nangji. Lahelo. Non hetsi nelitum Agriculture Department along damlo. Arju damlo. Athema dilaji anatthu lapen along along longle hidi lapu biko kheti klem ke pangjai ha. Na nangthan ke pailo lang avedet apot pu kali. Lang avedet apot. Lasi ne arjulo rat atum aphan, lapen agriculture along ta damlo. SDW lapen LLP pu scheme do. LLP pu ke low leaf soil pulo, lake langroi akung bikokpo, lang pe-appo, pangsikpo, lason akam, halo bang ador atum si lo hala bang. 1500, 1400 malom ta dor, hala bang. Neli chuning keklem tanglo, pining ta ako neli ke la keklem tuji, low leaf soil bang ke. Lapen hala SDW ko bang ke som lut nangji hala bang ke. Hala bang ke aphrang ahut ke 7000 malom ana. Non bang ke 7000 malom le lo pon hala bang ke. Rat atum cherap cherap ra bino. Itum la klem ne pisi bang adet kedam na lama. Wa le hidi ke tele. Hidi klem baret nangji, rit klem baret nangji lahelo. Lasi nanglitum bai choningri lo apor apor, lahelo akam itum la kaningje inangkok athe ke, itum amuluk kapipir ya aphan bang keklem lo. Ya amuluk ako itum chepecham tete, chepe-om tete, election ta itum hai un-elo. Election hai un-elo pulo tangte Bongo Sena, Bongo Bhumi si dak manpo. Eson alam, ningduk seta ba therak meme seta ningje nangji. Non, de. Kheroni along ke Bihari atum haisi apot eviction haihedetlo, PGR, VGR along ta. Lapen ke Uttar Borbil along ta Bongali saisi apot, lapen thada ta PGR, VGR along ke eviction haihedetlo. Di, haihedetlo. Kopi apotsi kahaihe? Kopi apotsi kahaihe? Athema halatum political power ke itum a-council along do-etlo. Bihari atum Bongali atum a-power hadak. Halatum aning kedokde akam ke itum a-council klem haihelo. Eviction lo halatum aning dokde pu ke di, lasi eviction haihelo. Seta Karbi atum ong-e-o lo ke di, itum ke chepahak si ke di election ahut ta. Ajahak ajoine ko, korte te do-an ne nang hala aphan pidun non, nang hala aphan pidun non ne, lapu aphan pipo pu di, chethak kre da vidi. Itum ke chinine ko, koson lo ma la cheplang-ipo. Lapen itum angbong ta, BJP along ta, BJP ke ki post do la ta itum chinine ke di, lasi BJP along ta pidunpo, Congress along ta pidunpo, APHLC along ta pidunpo ajahak. Chethak kre lo di itum abang ke. Hala Bongali Bihari atum abang ke, bang pharo te bang pharo ta BJP aphan pipo. Athema BJP haibom lote, halatum aphan eviction solo, halatum vangbom ta choklo. Vangbom unlo halatum abang. Dak nangcherai bom ta unlo halatum abang. Halatum abang, athema itum CEM, EM atum, itum MP atum ke dele piklo halatum abang. Athema politics, democratic ateng langdam lote, de, democratic kacheplang, democratic at along kedo lote political power kosonsi kacheplang ma, komat alongsi kedam ma, puke emek pen ketheklong le lake. Political power non, Bongo Sena lapen Bihar Sena atum ari kengdam-etlo. Non itum anan. Non itum Bihar Sena, Bongo Sena atum arum si kedolo. Itum chechinine lang aso alam. Non BJP along kedo atum an chinine. Kijui si ketin. Politics ke lake election lo ko politics ke lake. Budi. Halaso politics halaso itum abang ke non ke, Bongo Sena, Bihar Sena arum si itum kedolo non. Kopuson lo kedo, athema halatum aning kehang ateng pen eviction ta klem longlelo. Itum Karbi atum abang ke eviction ta klemme. Ye, itum abang ke. Athema itum political power avelo. Itum a political power, Bongo Sena, Bihar Sena along dam-etlo. Halatum alongsi do. Itum a CEM aphan halatum si ka-control lo. Ilitum a EM atum aphan, itum a MLA, MP atum aphan Bongo Sena, Bihar Sena atum si non ka-control. Lapotsi, ha Jilangso along ta, Karbi saise apot jo, hadak ke eviction damhailo. Ne, ingjinso meme arnisi itum langdamlo. Ka-eviction ta, school ahem anta petong rai rai det, lapen asarnung anta petok plot plot det bang e. Asarnung nana la, ting anta itum na ko bewar nolo non. Lasi APHLC atum jongsi kopine klem namde te hala ke osomar ke akejoi dokurlo, lo korhe athai vera. Anke itum kedo atum saise, lasi itum mathabo kopilo ma klem nam nang kodak pen ne kwan lo tai lo. Jilangso ke. Jilangso kan kai lo do ita kan ho. No, seta kedam tovar do ma kupen ho. Ave, di kupen ke ave. Havar kimi anatthu pensi dam nangji, anke hala ta, de. Asitim a forest anke, Tuliram Ronghang si rayat de. Hala Tuliram Ronghang ta labangso a reserve forest kapiphuk si kachirailo. Non hala kiduk det Garo lapen Karbi atum kechirai longle. Eviction si klem dam. Langtha. Athema hala Bongo Sena, Bihar Sena atum ta Tuliram Ronghang aphan, Tuliram Ronghang aphan ke aning arong chen, papangnekmur si bilo, lapu ya. History along ipu do, de. They keep them in good humor. Yeah, that, la, aning kehang aning kivi unji aphan hedi, pine pichompo pangnekmur. Apa ya? Non Tuliram Ronghang, Amarsing Tisso atum lalu MLA, MP atum ke ingnekmur mar la. Apa ya? Nah, la, they are keeping, they have kept them in good humor. Apa ya? Kecheplang abang ya. History along ketok do laso alam. Non itum aphan sonsi cheplanglo. Papangnekmur hala puke. Itum amonit atum aphan ke kapangnekmur kali, kachiru saisi lo binong ke itum amonit atum aphan ke. Son nangcheplang tanglo lasi. Ining do nangji. Non ke political power ke Bongo Sena pen Bihar Sena arideng dam-etlo. Itum jongsi 100% vote kepi APHLC aphan nangpilatle ke hedi, itum halaso political power chelong un-elo. Halatum along dam-etlo non. Itum matalo, neli matalo. Neli ke na theklonglo bete. Neli longle ta bang komatne Chakraborty si kecherai non. Chethan ta terak meme. Anke pulo ne pane je keding thangta hem ta kimke le. Kikimke Karbi atum hem kalilo. Jate kikimke dopik sai sai lo. Karbi Anglong atang si. So na chelu, itum ke. Lasi, la kimpidet, emledet apot abang keche atum aphan pidet nangji pu alam kalidet kente. Lake tribal area. La apotsi, non ilitum thirengjeng aporlo, echethe jarso dolang, la itum echethe ako kevang peme unji aphan, ilitum 100% si APHLC aphan pilap lete, itum non ke un-elo. Laso alam ning dotu, a PS atum an, CC atum an, itum BJP, Tuliram aphan kaperem nangji kali itum abangke. Kaperem nangji abangke la Bongo Sena, Bihar Sena atum aphan. La ning dora, ning dotu lapen la le klem anang pusi, neli lam lapu-an si kangtonlo. Kardom.